igwada mga pangganin pakantes. Ang contestant sarodang sarodang Amerikano, sarong Hapon, tapos sarong Pilipino. Pero itong Pilipino da mga panggamayo pang nakukuha ang contestant, kumbaga tupalo na sana. Ngunyan, ang contest, uya, padarakulaan da mga pangganin pamato, kung isay ang may pinakadakula, pinakahalaba na pamato mga pangga, ay yun na da ang manggagana. Yun na da. Oh. Garo dihado da sa mga Pinoy mga pangga. Kung ang mga Bicolano 8 por Lego, itong Amerikano gayud mga pangga, mga 8 por 12. 8 por 12. Iyan na daw duman sa venue mga pangga. Nag-introduce na sa MC. Ladies and gentlemen, welcome to our contest para labaan, padarakulaan nin pamato. Our first contestant is none other than Japan! Ayun na, nagsakat na duman sa entablado mga pangga sa Hapon. Tinakluban mga pangga ning tuwalya. Tapos yaon na sa mga judges. Sa mga judges mga pangga, may darang metros. Talagang susukulo na. Kulang-kulang 7 pulgadas da mga pangga. Inanunsyo ka so, MC. Parlakpakan ta ang Hapon. 7 pulgadas ang laba kan pamato. Parlakpakan si mga tao. Sabi kang MC, okay, let's move on to our next contestant. Please welcome America. Pag abot duman sa entablado, taklo ba ng tuwalya mga pangga? So mga judges, nagkuro niya, nagtirindog na may dara-dara ng metros. May dara pa ng eskwala, eskwalahong gayon. So sarong judges da mga pangga, may dara pang hulog. Huhulugon pa. Di yun na, sinurokol na kan mga judges. Orog mahon sa mga judges, mga pangga, 10 pulgadas daan laba, inanunsyo ka so MC. Let's celebrate. The Americans are very big. Parlakpakan sa mga tao. Yay! Ngunyan, mga pangga, so Pinoy da, mayo pang nakukuha ang contestant. Baga ano daw mga pangga, ta duman sa venue, duman sa may basketballan, napaagi daw duman mga pangga si Paiberting. Bicolano, napaagi siya duman sa may venue. Binansagan ining si Paiberting alias Kagingking. Ta sige da kining ikit ning Kagingking. Sige da ikit ning Kagingking. Mahiling da ka so MC mga pangga si Paiberting uminagi, guyo doon da yan. Uni na ang pambato kang Pilipinas. Ang Bicolanong si Paiberting, iyon na inang ilalaban ta. Si Paiberting man da mga panggadema nagaram-aram kay itong kunyan, kung anong pigkakaguluhan duman tamatawuhon, hindi nagduro-diretso man. Suminakat duman mga pangga sa entablado. Sabi kang MC, please welcome Paiberting alias Kagingking. Parlakpakan sila nga tao. Sabi da, Paiberting, ang contest na ni para labahan inining pamato ha. Taklo ba na daaning ning tuwalya. Tanggalan na ning kalson si Berting alias Kagingking. Nguros dot da sa mga judges mga panggaday kumbinsido nagpiling-piling da araw kano. Tapos nag-thumbs down pa araw kano. Pero nga daw nga. Nari sa da ka so mga judges mga pangga so pamato ni Berting may tato. Ang nakatato duman pangaran Elmo. Kumuraw so judges mga pangga. 3 pulgadas! Ayun diskumpiyado sa mga audience. Kuminuraw sa sarong bakla duman mga pangga na audience. Kasa dit. Garong tabaguan. Tabaguan! Sabi da ni Paiberting mga pangga, humaralat ka mo. Dahil pa nagpupuon ng performance ko. Tumangad yan si Paiberting mga pangga, nagpikit. Aban-abanda ang mga pangga, medyo nagdadakula, naglalaba na. Mahiling dakan mga judges mga pangga, so tato duman ni Paiberting na pangaran na Elmo. Mahiling kan mga judges na ng El Filibusteres mo. Okay, itong contest na ito mga pangga, ginana ito ni Paiberting alias Kagingking. Sinurokol ito, 15 pulgadas. 15 pulgadas man talaga sulaba. Tao yugo mo so tato na Elmo, naging El Filibusteres. Salamat Kipading Francisco Olivera sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Mabuhay ka kahit ayaw mo na. Joke lang. Achichi.
Pagirumdum ini po istorya sana katang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sana, dahil po sinasadya. Alright?